Сунтаар улууһун Күндэйэтигэр Сырдык аартык кооператив республикаҕа биир холобур буолар тэрилтэ. Кооператив быйылгы үлэтин улуустааҕы корреспондеммыт Мария Кобельянова сырдатар. Күндэйэҕэ бу кураан күннэргэ элбэх от түгэҕэ тахсан от үлэтэ кыайа-хото тутулунна. Ону кытта үрүҥ ас илгэтэ эмиэ элбэх. Күннэтэ үс тонна үүт арыы собуотугар туттарыллан үрүҥ ас эгэлгэтэ хамаҕатык атыыга тахсар. Сырдык аартык тыа хаһаайыстыбатын кооператива быйыл үлэ бөҕөнү ситистэ. Бэйэтин мунньуммут үбүнэн 2 километрдээх үс сайылык суолларын Сунтаар сэлииттэриттэн оҥоттордо, ону таһынан өссө биир кыстык хотонун туттан саҕалаата. Бу кооператив улуус үрдүнэн соҕотох чааһынай дьонтон сүөһү ылан иитэр хаһаайыстыба буолар. Билигин нэһилиэккэ 1300-тэн тахса ынах сүөһү, ол иһигэр 500 ынахтаахпыт. Бу иккис быйыл иккис хотоммутун үс төбөҕө анаан эмиэ тутан эрэбит. Билигин алта айлыктаахпыт, онно ынахпыт ыанар ынах почти биэһэн бырыһыана тахсан хайылыыр. Үрүҥ аһы оҥорон таһаарыыттан, сатаан үбү-харчыны хаҥатыыттан хаһаайыстыба быйыл үс аҥаар мөлүйүөннээх хотону субай сүөһүлэргэ анаан тутар. Бу хотон иккиһи буолла туппуппут. Түп буолан диппит эмиэ. Маны эми түп буолан тутар инибит. Иккин балтаран инибит чөйдүлэлэ күндүл мэдэбэтааны. Сырдык аартык улууспут тыа хаһаайыстыбатын сырдык аартыга буолан, республикаҕа бастыҥ ааты сүктүн атыттарга холобур буоллун. Мария Кобельянова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.